Qui a-t-il là au bord de l'eau? Une petite fille qui pleure au bord de l'eau. Elle ne m'entend pas. Je ne vois pas son visage. Pourquoi pleures-tu? N'ayez pas peur, vous n'avez rien à craindre. Pourquoi pleurez-vous ici, toute seule? Ne me touchez pas! Ne me touchez pas! N'ayez pas peur, je ne vous ferai pas. Oh, vous êtes belle! Ne me touchez pas! Ne me touchez pas! Oh, je me jette à l'eau! Je ne vous touche pas! Voyez, je resterai ici contre l'arbre. N'ayez pas peur! Que vous a-t-il fait du mal? Oui, oui, oui! Qui est-ce qui vous a fait du mal? Athos! Athos! Quel mal vous a-t-on fait? Je ne peux pas le dire, je ne peux pas le dire! Êtes-vous enfui? Je suis perdu, perdu, oh, oh, perdu ici, je ne suis pas d'ici, je ne suis pas né là. Où êtes-vous? Où êtes-vous né? De l'eau. Ah, c'est la couronne qu'il m'a donnée. Elle est tombée en pleurant. Une couronne. Qui est-ce qui vous a donné une couronne? Je vais essayer de la prendre. Non, non, je n'en veux plus. Je n'en veux plus. Je ne veux pas mourir. Mourir tout de suite. Je pourrais la retirer facilement. On n'est pas très profonde. Je n'en veux plus. Si vous le retirez, je me jette dans un monstre. Non, non, je la laisserai là.
pourrais la prendre sans peine, cependant, elle semble très belle. Y a-t-il longtemps que vous avez fui?
ce qui lui est arrivé. Elle pleure tout à coup comme un enfant et sanglante si profondément qu'on a peur. Il y a maintenant 6 mois que je l'ai épousé. Je n'en sais pas plus que le jour de notre rencontre. En attendant, mon cher Péléas, toi que j'aime plus qu'un frère, bien que nous ne soyons pas nés du même père, en attendant, prépare mon retour. Je sais que ma mère me pardonnera volontiers, mais j'y perdrai qu'elle, malgré toute sa bonté. Si qu'on s'en met à moi, ça va. Cette lettre allume une lampe au sommet de la tour qui regarde la mer. Depuis la mort de sa femme,
entre là. C'est toi, Pélias, viens un peu plus près que je te vois dans la lumière. Grand père, j'ai reçu en même temps que la lettre de mon frère, une autre lettre, une lettre de mon ami Marcellus. Il va mourir et il m'appelle. Il dit qu'il sait exactement les jours où la mort doit venir. Il m'a dit que je puisse arriver avant elle si je veux, mais qu'il n'y a pas de temps à perdre. Il faudrait attendre quelque temps cependant. Nous ne savons pas ce que le retour de ton frère prépare. Et d'ailleurs, ton père n'est-il pas ici, au-dessus de nous, plus malade peut-être que ton ami? Thank you.
ne savais pas où je vous ai mené. Je viens souvent m'asseoir ici vers midi, lorsqu'il fait trop chaud dans les jardins. On étouffe aujourd'hui même à l'ombre des arbres. Comme l'hiver, c'est une vieille fontaine abandonnée. Il paraît que c'était une fontaine miraculeuse. Elle offrait les yeux des aveugles. On l'appelle encore la fontaine des aveugles. Presque aveugle lui-même, on n'y vient plus. Comme celui-ci, on n'entend rien. Il y a toujours un silence extraordinaire. On entendrait dormir l'eau. Venez-vous vous asseoir au bord du bassin de mer. D'une fontaine aussi qu'il vous a trouvé. Oui. Que vous a-t-il dit? Rien, je ne me rappelle plus. Était-il tout près de vous? Oui, il voulait m'embrasser. Et vous ne vouliez pas? Non. Pourquoi ne vouliez-vous pas? Vous allez tomber. Avec quoi jouez-vous? Avec l'anneau qui m'a donné. Ne jouez pas ainsi au-dessus d'une eau si profonde. Et mon nez tremble pas comme il brille au soleil. Il est tombé de l'eau. Où est-il? Je ne le vois pas descendre. Je crois l'avoir brillé. Au bord. Oui, là-bas. Il n'y a plus qu'un grand secret sur nous.
S'est emporté tout à coup, sans raison. A-t-il vu quelque chose d'extraordinaire? Je venais d'entendre sonner les 12 coups de midi.
Oh, d'où gênes tu? Il se frais subitement et court comme la paix que fut contre l'ordre. Je ne sais plus ce qui est arrivé. Je suis tombé. D'être tombé sur moi, je croyais avoir toute la forêt sur la poitrine. Je croyais que mon cœur était déchiré et mon cœur est solide. Il paraît que ce n'est Mélisande, pourquoi pleures-tu tout à coup? Je suis... Je suis malade ici. Tu es malade? Qu'as-tu donc? Qu'as-tu donc, Mélisande? Thank you.
étrange, il changera, tu verras, il est jeune. Mais ce n'est pas cela, ce n'est pas cela. Mais c'est donc... Il y en a de très beaux.
va perdito se che sì, plito che dava perdisce tu paga, tu ne sei pas che se, tu ne sei pa tu e le via. A me ha serrato e otto se tu mi, a me ha vientra la trotra la tua, che pescita. Se non sei pa, se non sei pa, se non sei pa. Ah sì, Asi avec n'importe qui, et si faut y aller tout de suite, entendu. Et cache-toi, et bon tapis, et aspirer avec toi. Os, avec belle os, la belle as ne voudra pas. Et aspire à tout ce que tu lui demandes, je connais mieux aspire que toi. Vas-y, hâte-toi. Si noir que l'entrée de la grotte ne se distingue plus du reste de la nuit. Il n'y a pas d'étoiles de ce côté. Attendons que la lune a déchiré ce grand nuage. Elle éclairera toute la grotte et alors nous pourrons entrer sans manger. Il y a des endroits dangereux et les sentiers très étroits, entre deux lacs dont on n'a pas encore trouvé le fond. Je n'ai pas songé à apporter une torche ou une lanterne, mais je pense que la clarté du ciel nous suffira. Vous n'avez jamais pénétré dans cette grotte. Entrons-y. Il
faut pouvoir décrire l'endroit où vous avez perdu la bague, s'il vous interroge. Elle est très grande et très belle, elle est pleine de ténèbres bleues. Quand on y allume une petite lumière, on dirait que la voûte est couverte d'étoiles comme le ciel. Donnez-moi la main, ne tremblez pas ainsi. Il n'y a pas de danger, vos arêtes roses, oh mon monde, ne percevront plus la clarté de la mer. Et ce mépris de la grotte qui vous effraie. Entendez-vous la mer derrière nous? Elle ne semble pas heureuse cette nuit.
là-haut. Qui est là? Moi, moi et moi. Que fais-tu là à la fenêtre en tranchant comme un oiseau qui n'est pas d'ici? Je range mes cheveux pour la nuit. C'est là ce que je vois sur le mur. Je croyais que tu avais de la lumière. J'ai ouvert la fenêtre. Il fait trop chaud dans la tour. Il fait beau cette nuit. Il y a d'innombrables étoiles. Je n'en ai jamais vu autant que ce soir. Mais la lune est encore sur la mer. Ne reste pas dans l'ombre, Mélisande. Penche-toi un peu. Que je vois tes cheveux dénoués. Je suis assis. Oh, oh, Mélisande. Oh, tu es belle. Tu es belle ainsi. Penche-toi, penche-toi. Laissez-moi venir plus près de toi. Je ne puis pas venir plus près de toi. Je me penche tant que je peux. Je ne puis pas m'ôter plus haut. Donnez-moi, dis-moi ta main ce soir. Avant que je m'en aille, je pars demain. Si, si, je pars. Je partirai demain. Donnez-moi ta main, ta main, ta petite main sur mes lèvres. Je ne te donnerai pas ma main, c'est du moins. Donne, donne, donne. Tu ne partiras pas. J'attendrai, j'attendrai. Une rose dans les ténèbres. Autant, je ne vois que les branches du saule qui dépassent le mur. Plus bas dans le jardin, et là-bas, dans le versant. Ce n'est pas une rose. J'irai voir tout à l'heure, mais donnez-moi ta main d'abord. D'abord ta main. Voilà, voilà. Je ne puis m'épancher davantage. Mes lèvres ne peuvent pas atteindre ta main. Tes cheveux descendent vers moi. Toute ta chevelure, Mélisande, toute ta chevelure est tombée de la tour. Je les tiens dans les mains, je les tiens dans la bouche, je les tiens dans les bras, je les mets autour de mon cou. Je n'ouvrirai plus les mains cette nuit. Laissez-moi, laissez-moi, tu vas me faire tomber. Non, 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 je n'ai jamais vu ton cheveu comme les tiens, Mélisande. Voilà.
sous deux sommes, s'il tombait du ciel. Je ne vois plus le ciel à travers tes cheveux. Tu vois, mes deux mains ne peuvent pas le tenir. Il y a la justesse des branches du sol. Dans l'obscurité. Attends, attends, il fait noir. Que faites-vous ici? Ce que je fais ici, je... Vous êtes des enfants. Les ondes, ne te penches pas assis à la fenêtre. Tu vas tomber. Ne savez pas qu'il part. Il est près de minuit. Ne jouez pas ainsi dans l'obscurité. Vous êtes des enfants. Quels enfants? Quels enfants? Thank you.
les gardes. Par ici, par ici. Vous n'avez jamais pénétré dans ces souterrains. Si, une fois, dans le temps, mais il y a longtemps. Eh bien, voici l'eau stagnante dont je vous parlais. Sentez-vous l'odeur des morts qui monte? Allons jusqu'au bout de ce rocher qui se blonde et penchez-vous un peu. Elle viendra vous frapper au visage. Penchez-vous, n'ayez pas peur, je vous tiendrai. Donnez-moi. Non, non, pas la main, elle est pour glisser. Les bras. Voyez-vous les gouffres, Pélias, Pélias? Je vois les fonds du gouffre. Est-ce la lumière qui tremble ici? Vous? Oui, c'est la lanterne. Voyez, je l'agitais pour éclairer les parois. J'y trouve ici. Sortons. Oui, sortons. Dans ces énormes grottes. J'étais sur le point de tomber. Il y a là un air humide et lourd comme une rosée de plomb et des ténèbres épaisses comme une pâte empoisonnée. Et maintenant, tout l'air de toute la mer. Il y a vos frères, voyez, frères comme les feuilles qui viennent s'ouvrir sur les petites lames vertes. Tiens, on vient d'arroser les fleurs au bord de la terrasse et l'odeur de la verdure et des roses mouillées monte jusqu'ici. Doit être près de midi. Elles sont déjà dans l'ombre de la tour. Il est midi, j'entends sonner les cloches et les enfants des dans de belles plages pour se baigner. Tiens, voilà notre mère Mélisande à une fenêtre de la tour. Elles se sont réfugiées du côté de l'ombre. À propos de Mélisande, j'ai entendu ce qui s'est passé et ce qui s'est dit hier au soir. Je le sais bien, ce sont là jeux d'enfants. Mais il ne faut pas que cela se répète. Elle est très délicate et
il fuoco, la menage, lo tombi, che la sera petetra via con me. E la andremo su pure da venera maler. Ce n'est pas la première fois que je remarque qui pourrait y avoir quelque chose entre vous. Il suffira de vous l'avoir dit. Évitez-la autant que possible, mais sans affectation d'ailleurs, sans affectation. Nous asseoir ici, Pignol, viens sur mes genoux. Nous verrons d'ici ce qui se passe dans la forêt. Je ne te vois plus du tout depuis quelque temps. Tu m'abandonnes aussi. Toujours chez petite mère. Tiens, nous sommes tout juste assis sous les fenêtres de petite mère. Elle fait peut-être sa prière du soir en ce moment. Mais dis-moi, Pignol, elle est souvent avec ton oncle Péléas, n'est-ce pas? Oui, oui, toujours, petit père, quand vous n'êtes pas là. Quelqu'un passe avec une lanterne dans le jardin. Mais on m'a dit qu'il ne s'aime pas. Et qu'il se querelle souvent. Non, c'est vrai. Oui, oui, c'est vrai. Oui. Mais à propos de quoi se querelle-t-il? À propos de la porte. Comment? À propos de la porte. Qu'est-ce que tu racontes là? Parce qu'elle ne peut pas être ouverte. Qu'elle soit ouverte. Voyons, pourquoi se querelle-t-il? Je ne sais pas, petit père, à propos de la lumière. Je ne te parle pas de la lumière, je te parle de la porte. Ne mets pas ainsi la main de la bouche. Voyons! Pleures-tu maintenant? Qu'est-il arrivé? Oui, oui, vous m'avez fait mal. Je t'ai fait mal. Où t'ai-je fait mal? Ce sont le vouloir. Ici,
ici, à mon petit bras. Ce sont les vouloirs, voyons, ne pleurez plus, je te donnerai quelque chose demain. Oh, petit père! Attends-toi les flèches, et dis-moi ce que tu sais de la porte. Tes grandes flèches! Oui, de très grandes flèches! Et pourquoi ne veulent-ils pas que la porte soit ouverte? Voyons, réponds-moi à la fin! Non, non, n'ouvre pas la bouche pour pleurer, je ne suis pas fâché! De quoi parlent-ils quand ils sont ensemble? Et à ces petites mères! Oui, de quoi parlent-ils? De moi, toujours de moi! Et que disent-ils de toi? Ils disent que je serai très grand. Ah, mystère de ma vie! Je suis ici comme un aveugle qui cherche son trésor au fond de l'océan. Je suis ici comme un nouveau né perdu dans la forêt. Et vous? T'es distrait, nous allons causer sérieusement. Eléa, ces petites mères, ne parles-tu jamais de moi quand je ne suis pas là? Si, si, petit père! Ah, que disent-ils de moi? Ils disent que je deviendrai aussi grand que vous. Tu es toujours près d'eux? Oui, oui! Toujours, petit père. Ils ne te disent jamais d'aller jouer ailleurs. Non, petit père. Ils ont peur que je ne suis pas là. Ils ont peur. À quoi vas-tu qu'ils ont peur? L'éclair est toujours dans l'obscurité. Ah! Il est très bon.
tu vois, petite mère? Oui, oui, je veux la voir. Ne fais pas de bruit. Je vais être ici jusqu'à la fenêtre. Elle est trop haute pour moi, bien que je sois si grand. Ne fais pas le moindre bruit, petite mère, on est terrible, mon père. La vois-tu? Est-elle dans la chambre? Oui. Oh, il fait clair. Elle seule. Oui. Ce n'est rien, tais-toi, je ne le ferai plus. Regarde, regarde, Ingold. J'ai triché. Ne plus pas, que font-ils? Ils ne font rien, petit père. Sont-ils près l'un de l'autre? Est-ce qu'ils parlent? Oh, petit père, ils ne parlent pas. Oh, que font-ils? Tous les deux. Oui, petit père. Ils ne disent rien. Oh, petit père. Ils ne ferment pas les yeux. Ils ne s'approchent pas l'un de l'autre. Oh, petit père. Ils ne ferment jamais les yeux. Je t'arrive, mon père. De quoi, bon petit père? Regarde, regarde. Que je te parle ce soir, te verrai-je? Oui. Je sors de la chambre de mon père, il va mieux. Le médecin nous a dit qu'il était sauvé. Il m'a reconnu, il m'a pris la main, il m'a dit de cet air étrange qu'il a depuis qu'il est malade. Je ne l'avais jamais remarqué, mais tu as le visage grave et amical de ceux qui ne vivront pas longtemps. Il faut voyager, il faut voyager. Étranger, je vais lui obéir. Ma mère l'écoutait pleurer de joie. Tu ne t'en es pas aperçu. Toute la maison semblait déjà revivre. On entend respirer, on entend marcher. Écoute, j'entends parler derrière cette porte. Vite, réponds vite. Où te verrai-je? Où vas-tu? Dans le parc, près de la fontaine des aveugles. Veux-tu, viendras-tu? Ce sera le dernier soir.
je vais voyager, comme mon père l'a dit, tu ne me verras plus. Ne dépasse pas Péléas, je te verrai toujours, je te regarderai toujours. Tu auras beau regarder, je serai si loin que tu ne pourras plus me voir. Est-il arrivé, Péléas? Je ne comprends plus ce que tu dis. Va-t'en. Si par au bout. J'entends parler derrière cette porte. Pour croire encore à la fraîcheur de la vie.
regarderai ainsi de tout près mon mal. Aura ton besoin de côté au côté de la mort. Ce soir, tu as le sang sur le front, qu'as-tu fait? Rien, rien, j'ai passé au travers d'une haie d'épines. Baissez un peu la tête, Seigneur, je vais essayer votre front. Je ne veux pas que tu me touches, entends-tu, va-t'en. Je ne te parle pas, où est mon épée? Je venais chercher mon épée. Ici, sur le prie-dieu. Apporte-la, on vient encore de trouver des hommes mortels, on de la mer. Eh bien, mon épée. Pourquoi trompez-vous ainsi? Je ne vais pas vous tuer. Je voulais simplement examiner la lame. Je n'emploie pas l'épée à ce usage. Pourquoi m'examinez-vous comme un pauvre? Je ne viens pas vous demander l'aumône. Vous espérez voir quelque chose dans mes yeux sans que je voie quelque chose dans les vôtres. Croyez-vous que je sache quelque chose? Croyez-vous ces grands yeux? Qu'ils sont fiers d'être riches. Je n'y vois qu'une grande innocence. Une grande innocence. Ils sont plus grands que l'innocence. Ils sont plus purs que les yeux d'un agneau. Il donnerait à Dieu des leçons d'innocence. Une grande innocence. Écoutez, j'en suis si près que je sens la fraîcheur de leur cils quand ils clignent. Et cependant, je suis moi l'un écran secret de l'autre monde que les plus petits secrets de ses yeux. Une grande innocence, plus que de l'innocence. On dirait que les anges du ciel y célèbrent sans cesse à ma thème. Ces yeux, je les ai mis à l'œuvre. Fermez-les, fermez-les. Je vais les fermer pour longtemps. Ne mettez pas ainsi votre main à la gorge. Je dis une chose très simple. Je n'ai pas d'arrière-pensée. Si j'avais une arrière-pensée, pourquoi ne l'arrierais-je pas? Ah ah! Ne tâchez pas les fuirs ici! Prenez-moi cette main! Ah! Vos mains sont trop chaudes! Allez-vous-en! Votre chair me dégoûte! Allez-vous-en! Il ne sachez plus les fuir à présent! Vous allez me suivre à genoux devant moi. Ah, ah, oh non, je vais, ça n'attend pas quelque chose. À droite et puis à gauche et puis à droite.
terre, juste à terre, vous voyez. Thank you.
que moi. Elle est plus lourde que tout le monde. Elle est plus lourde que tout. Je vois ma bonne d'or entre les rochers, cette méchante pierre. Cette pierre ne veut pas être soulevée. Oh, dire qu'elle a des racines de la terre. Pour regarder
Maria, si je m'avais ainsi, et tous ces souvenirs, c'est comme si je portais un peu d'eau dans cette moselle. Il faut que je la voie une dernière fois jusqu'au fond de son cœur. Il faut que je lui dise tout ce que je n'ai pas dit. Mélisande, est-ce toi, Mélisande? Oui. Viens ici. Ne reste pas au bord du clair de lune. Viens ici, nous avons tant de choses à nous dire. Viens ici, dans l'ombre du tilleul. Laisse-moi dans la clarté. On pourrait nous voir des fenêtres de la tour. Viens ici, ici, nous n'avons rien à craindre. Prends garde. On pourrait nous voir. Je vais comme vous. As-tu donc? Tu as pu sortir sans qu'on s'en soit aperçu. Oui, votre frère dormait. Il est tard, dans une heure on fermera les portes. Il faut prendre garde. Pourquoi es-tu venu si tard? Puis ma robe s'est accrochée au clou de la porte. Vous voyez, elle est déchirée. Je perdais tous ses dents et je courus. Ma pauvre Mélisande, j'en ai presque peur de te toucher. Tu es encore en baleine comme un oiseau pourchassé. C'est pour moi que tu fais tout cela. J'entends battre ton cœur comme si c'était le mien. Viens ici, puis près de moi. Où arrivez-vous? Je ne ris pas, ou bien je ris de joie. Sans les avoir, il y aurait plutôt de quoi pleurer. Nous sommes venus ici. Il y a de longs mois, alors je ne savais pas. Sais-tu pourquoi je t'ai demandé de venir ce soir? C'est peut-être la dernière fois. Te dire ce que tu sais déjà. Tu ne sais pas, je peux même te dire. Mais non, mais non, je ne sais rien. Tu ne sais pas pourquoi il faut que je m'éloigne. Tu ne sais pas ce que je sais que je t'aime. Je t'aime aussi. Oh, qu'as-tu dit, Mélisande? Je ne l'ai presque pas entendu. On a brisé la glace avec des fers rougis. Tu dis cela d'une voix qui vient du bout du monde. Je ne t'ai presque pas entendu. Tu m'aimes aussi, depuis quand m'aimes-tu? Depuis toujours, depuis que j'ai...
Écoute,
Il se précipitera. Il nous observe. Il est encore immobile. Va-t'en, va-t'en, tout de suite, par ici. Je l'attendrai, je l'arrêterai. Un oiseau n'en serait pas mort. Ce n'est
n'est donc pas vous qui l'avez tué, mon bon seigneur. Ne vous désolez pas ainsi, et puis il n'est pas dit que nous ne la sauverons pas. Il me semble que nous nous taisons trop malgré nous dans la chambre. Ce n'est pas un bon signe. Regardez comme elle dort lentement, lentement. On dirait que son âme a froid pour toujours. Sans raison, est-ce que ce n'est pas à faire plaire les pierres? Ils étaient embrassés comme des petits enfants, ils étaient frères et sœurs, et moi, tout de suite. Je l'ai fait malgré moi, voyez-vous, je l'ai fait malgré moi. Attention, je crois qu'elle s'éveille. C'est Golo. Godoy, tu sais.
Quand neige pas d'une vérité
toi, toi et moi, moi aussi, après toi. Il nous faut la vérité, il nous faut enfin la vérité. Ces femmes viennent faire ici. Ce sont les servantes. Qui est-ce qui les a appelées? Ce n'est pas moi. Que venez-vous faire ici? Personne ne vous a demandé. Que venez-vous faire ici? Mais qu'est-ce que cette honte? Répondez!
messieurs. Ce n'est pas... Non, non. Voyez, elle respire. Ses yeux sont pleins de larmes. Maintenant, c'est son âme qui pleure. Pourquoi tente-t-elle ses grands doutes? C'est vers l'enfant sans doute. C'est la lutte de la mère contre... En ce moment, en ce moment, il faut venir. N'approchez pas, ne la troublez pas, ne lui parlez plus. Vous ne savez pas ce que c'est que l'âme. Ce n'est pas ma faute, ce n'est pas ma faute. Attention. Attention, il faut parler à voix basse maintenant. Il ne faut plus l'inquiéter. Silencieuse. L'âme humaine m'a s'en allé. Souffle si timidement, mais la tristesse colore, mais la tristesse de tout ce que l'on voit. Elles ont raison. Je n'ai rien vu. Êtes-vous sûr? Si vite, si vite. Elle s'en va sans rien dire. Ne restez pas ici trop long. Il faut le silence maintenant. Venez, venez. C'est terrible, mais ce n'est pas votre faute. C'était un petit être si tranquille, si timide et si silencieux. C'était un pauvre petit être mystérieux comme tout le monde.
reste ici, dans cette chambre. Il faut qu'il vive maintenant.